أما بعد، قال: وهذا ترك اللحم والمرقة والأذن. Bermula kajadian di rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa 40 malam 40 hari, tidak ada lampu yang dilikit dan tidak ada api yang dihidupi di dapur. Hanya selama 40 hari 40 malam itu yang dimakan kurma, yang diminum air dingin melulu, tidak pakai gula. Ini menunjukkan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabulanan 40 hari itu tidak memakan daging, tidak memakai gangan, dan sama aja tadi. Udum lawan maraqah itu sama aja, kurang lebih aja. Artinya kawalnya makan kah. Baiwak kada, bagangan kada, bisa. Nang dimakan kurma lawan banyu dingin aja. Di sinilah tuan-tuan guru mulai umur parak 40 disuruh oleh gurunya suluk. Suluk itu di dalam sehari semalaman bapander batasnya tiga kalimat aja, kada boleh lebih. Dan kada boleh bagaul selain daripada yang fardu. Fardu ain atau fardu kifayah. Selainnya itu menyendiri. Dan tidak boleh memakan barang yang bernyawa. Banyu dikuahakan ka nasi, diuyahi sedikit, dilomboki sedikit, itu aja. Selama 40 hari 40 malam karena mutaba'ah lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena tuan-tuan guru ini disebut warasatul anbiya, artinya menuruti nabi-nabi. Adapun tuan-tuan guru nang kada menuruti nabi, maka itu warasatul hawa, bukan warasatul anbiya. Karena junjungan kita Nabi sallallahu alaihi wasallam hampir 40 tahun usianya, beliau yakhlu bi ghar Hira. Khalwat di Gua Hira. Jadi kepada kita guru-guruan, memikirakan diri kita, berapa umur sudah? Oh, aku parak 40. Nah, pabila lagi handak suluk? Aku labih pada 40, suluk baluman. Nah, iya nang tadi. Ngarannya warasatul hawa, bukan warasatul anbiya. Suluk ini ada syekh nang mamimpin. Almarhum Guru Saman Mulia dipimpin oleh Guru Bangil. Guru Bangil dipimpin oleh Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Sayyid Muhammad Amin Qutbi dipimpin suluk oleh Umar Hamdan. Sehingga seterusnya ke atas, ke atas, ke atas, ke atas, ke atas. Sampai kepada Rasulullah dipimpin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awwalu ma budi'a bihil wahyu ar-ru'ya as-sadiqah. Fakana la yara ru'yan illa ja'at mithla falaqis subhi. Thumma hubbiba ilaihil khala'u wa huwa ta'abbudul layaliyal ma'dudah. Itu di dalam kitab Abi Jamrah. Bahari, lagi kelas berapa kita membaca itu? Kenapa jadi dibaca? Supaya dipakai, diamalkan. Jadi kalau muridnya nang belajar Abu Jamrah tadi langsung menurut Nabi suluk, guru nang membacaakan nang melajarinya kada, siapa nang dapat maqam mutaba'ah lawan Nabi? Yaitu muridnya, gurunya kada. Karena farubba muballighin aula min sami'in. Banyak murid yang hebat pada gurunya. Karena murid memakai, gurunya cuma menyampai. Guru menyampaikan aja, tapi kada memakai. Muridnya imbahnya mendangar langsung dipakainya. Istilahnya gurunya menyurungi nasi. Muridnya nang mamakan, siapa nang kanyang? Murid nang kanyang, gurunya tetap lapar. Di sini, oleh sebab itu, Allah Ta'ala di kitab Quran menyatakan tidak ada ayat amanu sambungannya alimu, kadada. Illalladzina amanu wa alimu, kadada. Atawa man ada amanu wa amilu, amana wa amila, nang iyanya amalnya, pakainya, gawinya, bukan ilmunya, bukan ilmunya, gawinya. Riyadah itu adalah mengerja ibadah yang paling berat terhadap nafsu. Apakah ibadah yang paling berat lawan nafsu? Yaitu mujahadah. Mujahadah itu berperang. Itu lawan nafsu kada cocok. Maka orang-orang warasatul anbiya, inya melaksanakan mujahadah karena Tuhan menyuruh wajahidu. Yujahiduna, jahadu. Ada Quran macam-macam kalimatnya menyuruh kita berperang lawan nafsu kita. Nah, nang barat lawan nafsu ini adalah bi amwalikum. Mengeluarkan duit ini sangat berat lawan nafsu. Kalau disuruh puasa, mau aja inya. Disuruh membaca salawat 1000, mau. Sumbahyang disuruh 11 rakaat, hiih. Duduk di majelis ilmu sekian jam, mau. Baca istighfar 1000, inggih. Guring tasbih, ayo. Saruanan, maginnya mau. Tapi nang kada mau, duit nyawa nang ada takaluarakan gasan agama unda, ujar Tuhan. Nini nang kada mau nafsu. Bi amwalikum didahuluakan, anfusikumnya badudih. Karena nang paling berat adalah mengeluarkan duit. Lalu keluarlah hadis Nabi. Al-bakhilu aduwwullah walau kana aliman. Orang yang engken, pelit itu adalah musuh Allah walaupun ulama. Walau ulama, tapi pelit, apit, apalagi selain daripada apit, melelet pulang lawan gitu lah. Artinya toma, musuhnya Allah. Guru Saman memimpin muridnya, di antaranya muridnya itu pekerjaannya baulah gula habang, manyadap sorong. Bukan gula habang itu diulah daripada lahang. Lahang itu disadap. Murid sidin ini manyadap lahang, diulahnya gula habang, dijualnya. Bisi anak nang ini, kada sesedikitan bisi anak. Mengaji lawan Guru Saman, urusan nang cagar handak makrifat. Disuruh sidin sepertiga hasil daripada gula habang, bagi-bagi lawan kulawarga nyawa. Padahal urangnya susah. Jadi nang penting itu duit dikeluarakan. Kadanya nang artinya surbannya pang nang pina beneng pusingannya. Hiih, duitnya kan nang kaluar. Lamun maimami banar aja di sini, nyaman banar maimami aja. Mambuat bangunannya nah, nang sakira maulah paimamannya, maulah mihrabnya, maulah anunya. Ini nang panting, duitnya nang kaluar panting. Mun sudah tuntungnya tinggal mbahnya datang duduk, mbahnya tuntung bulik, maurai tikarnya kada umpat, jauh manukar lawan tikarnya. Napa ngarannya nitu? Aduwullah, dimusuhi Allah. Hidup sakian tahun tapi pangkat sorang dimusuhi oleh Allah. Macam apa utak kita maandak ka mana? Dimusuhi Allah. Munnya mati, mati dimusuhi Allah, banyala kuburannya, tahukah? Api neraka kuburannya. Ini musala kita ni mahajatakan duit nang banyak daripada nang biasa lagi. Sebab nang ditukar Dudi ini masalahnya kusen kaca dengan kacanya. Ini lebih banyak duit daripada nang sudah-sudah ini. Pangaluaran duit nang sudah lawan nang akan datang lebih banyak nang akan datang daripada nang wayah ini. Sebab nang wayah ini tu gawian nang halus-halusnya aja lagi, kada kawa dihancap. Apabila gawian kada kawa dihancap, berarti tukangnya bagawi lambat. Ya kalo, hanyar tuntung, sedangkan gawiannya harian. Jadi upahnya itu kan lebih banyak daripada nang semalam. Nang semalam itu kawa dibantu oleh pondokan, kawa dibantu oleh guru-guruan. Ya kalo, semalam guru-guruan umpat kalo betembok. Guru Usuf umpat kalo betembok semalam, umpat kalo Guru Usuf betembok, umpat kah? Kada kah? Betembok menembok nini. Maangkut bata, umpat kalo? Guru Sajalli apa? Jijani Mursyid. Umpat kalo semalam baangkut. Umpat kalo semalam mamasangi sakalian apa? Nih, galang manggalang. Atau umpat minum lawan makannya aja kah? Manya sampai waktunya urang handak basungut makanan, datangan. Sudah duitnya kada kaluar, awaknya pulang kada umpat. Iya nang lalu ilmu kada baberkat, tahulah. 10 tahun mangaji sedikit kada berkatnya. Bulik ka kampung kadada sama sekali, sama lawan wasi katuhaan. Mun wasi katuhaan napa dipatak aja lagi. Kadada bapamur lagi, hadamnya bukah. Apang katuhaan besinya katuhaan mana kadada bahadam-hadam lagi, hadamnya hilang. Urang awaknya umpat, duitnya umpat. Nang paling barat duit kaluar, tahulah. Apalagi misalnya seorang guru itu banyak nang membarii. Nang membarii ke banyak, amplop banyak masuknya. Aturannya banyak jua kaluarnya. Syekh Saman Madani kan banyak kalo dapat amplop. Limbahnya sidin maajar banyak kalo urang mambari hadiah. Nah, pariwayatnya dibariakan sidin pulang hadiah urang nitu. Kita ni mambaca aja manakibnya, tapi mamakainya pabila? Lalu misalnya lain dari tuan guru pang nang bacari-cari nih. Siapa nang mambari pian duit nitu bacari nitu? Tuh, Tuhan jua, kadanya toko nitu ah, kadanya usaha nitu ah. Usaha kada mambari bakas jua. Lalu wal jahilus sakhiyyu ahabbu ilallah minal abidi atau minal alimil bakhili. Urang alim tapi bakhil lawan urang nang bungul tapi pamurah, nang dicintai Allah nang bungul nitu. Karena nang bungul nitu hatinya kadada hubbud dunya. Nang alim ini hatinya hubbud dunya, buktinya pelit. Ujar Guru Saman, sudah manukar tikarnya kada umpat, manggulung pulang kada umpat jua lawan maurai. Jaka ujar sungsung datang maurai dulu nah ka tikar. Buliknya badudi manggulung pulang, ni kada, datang duduk tuntung bulik, duitnya kada umpat pulang. Macam apa handak dapat berkat tuan guru, dapat berkat ilmu nih, kada kawa dapat berkatnya. Didoakan sidin, kada tabuat di doa sidin. Karena pelitnya nitu manyababakan inya itu batetel musuhnya Allah. Berkat itu tambahan dari Allah. Ziyadatul khairil ilahi. Lamun urang dimusuhi Tuhan, kadanya mau pang Tuhan mambari berkat. Ya nang baujung tuha banar aja. Sama lawan besi kah. Munnya katuhaan, kadada hadamnya lagi, disuruh patak aja oleh tukang tangguh. Atawa kaanuman besinya, kadada hadamnya jua, dipakai cakap di dapur banar, miris bawang. Mun besi nang tuha sadang tuhanya, kada tuha banar, hadamnya ada, iya nang ada manfaatnya, iya nang wa manafi'u linnas wa anzalnal hadida fihi ba'sun syadid wa manafi'u linnas. Ada manfaatnya untuk wibawa, untuk usaha, untuk keselamatan, ada untuk dagang, ada khasiat-khasiatnya itu tadi. Besi tadi. Nah, pikir-pikirakan. Kita ini tinggal amal aja lagi, lamun ilmunya, ya Allah. Ya, ke istilah nasi teh lawan apa? Lawan masakannya sudah banyak banar, tamakannya jua kah? Kada kah? Kanapa aja jadi hikam kada dibaca lagi? Ihya aja. Nang sapiring Ihya ini gin dulu, tamakan jua kah kada kah? Handak manambah pulang lah nang lain-lain kitab. Ini masalah duit tadi keluar tadi. Amun handak jadi musuh Tuhan, ayo basifat pelit. Kacanya aja nih lawan pulang kosen nang tinggal anu kaca nitu nah. Mun 100 aja jutanya kena labih, kita tahu lah ikam. Kas kita, ujar Haji Adus, hari apa nitu? 10 juta aja lagi duitnya. Kesian anak abah. Anak abah nih kesian nasib sarongonan. Sarongonan tadi pang. Garing pulang minta bacaakan kitab nini nah, manggantiakan supaya jangan pereh. Sikung kada maunya manggantiakan, mambacaakan banar aja, ya tak kada mau jua. Hah? Kada dimapa sarongonan. Jadi munnya ulun mati, kadada lagi nang baca kitab di sini, itu artinya kah? Ya kalo? Ampih ya sudah, habis ya Rasulullah. Habis Imam Ghazali kadada lagi. Banyak kada nang bacakan lagi, iya. Kadada lagi Imam Ghazali berarti. Kakuatan Islam ikam tahu kah? Dua aja. Pertama, majelis ilmu, kedua majelis ibadat. Ini ja kekuatannya. Oleh sebab itu musuh kita ini mencari jalan supaya pelajaran kitab ini bakurang, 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 lamun kada kawa di-stop. Munnya kada kawa nyetop, dikurangi barang. Tapi munnya kawa nyetop, di-stopnya. Lawan majelis baibadatan, kan nya dua, ilmunya ya kitab ini nah, banyak sebelum itu tadi, jalan tadi bawa baca itu, baca itu amal ngarannya, amaliyah, ini ilmiahnya. Kakuatan kita di dua macam sini. Nah, lalu nang dua macam ini, kakuatannya ilmu lawan amal ini adalah dua buting jua pulang. Duit kaluar sama-sama, awak sama-sama kaluar jua. Lamun gurunya aja nang mambaca Iza Waqa'atil, muridnya mangantuk barataan. Jadi nang tadangar di suara gurunya aja, imam aja nang lainnya. Ada nang Yasinnya basah, nah lilih. Jadi nang banyak-banyak ini napa artinya? Manyasaki langgar aja. Bisa. Bahari tempo Haji Jami almarhum lah. Aku ingat banar, seluruh tukang-tukang kayu nang ada di Taluk Selong diongkosi oleh Haji Jami bagawi di sini semuanya. Jadi memasang apa-apa aja kayu nang di sini kada baupah-upahan. Sakampung Taluk Selongan tukang kah datang kemari bagawi. Ada nang mambari kambing sikung, di rumah memasakakan lawan nasinya, makanan tukang nito. 3 hari ja tuntung bagawi, memasang palapon dan sebagainya. Karena tukang-tukang kayu nang ada di Teluk Selong barataan bagawi di sini, perai dulu bagawi di lain. Zaman Haji Jami almarhum, pikiran Haji Jami kah? Hah? Wayah ini semunyaan pakai upah. Hah? Kasian anak abah. Mana sudah panggaringan, mana di rumah pulang bagaringan, bagilir anak nang dua nitu asa garing, muak bahera lah, muak banar aja lah, sakit parut aja lah, kada guring. Anak garing kenapa anak guring? Nah, balum baik anak lagi, umanya pulang, mata bangkak kaduanya. Mikirakan umanya pulang. Nang untuk masyarakat banyak ini mikirakan pulang sarongonan. Bahari nang mahibur Guru Seman, mahibur, mahibur. Jadi urang tarhibur tu kan gagah. Guru Bangil mahibur pulang, mangipas-ngipasi pulang lawan utaknya, mangipas-ngipasi lawan hati. Jadi senang hati, gembira hati. Wah, ini tatinggal sarongonan lagi. Wajib pulang kita nini baibadah lawan bailmu nini. Jangan ada tujuan, wajib hukumnya. Jangan handak manuju supaya sorong dipadahakan urang pamurah, jangan, tu haram hukumnya. Nang supaya sorongnya dikenal urang, dikatahui urang pamurah, haram hukumnya supayanya itu di hati. Tu ngarannya riya. Sampai-sampai supaya sorang dapat makam di sisi Allah, ria jua. Kita disuruh semata-mata liwajhillah, semata-mata karena Allah. Jangan karena masuk surga, jangan karena duit dibari urang, jangan supaya diciumi urang tangan, jangan supaya dianjur urang amplop, jangan supaya dipadahkan urang pemurah, jangan supaya populer nama, dikenal urang, masyhur, jangan supaya macam-macam, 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 supaya, supaya, supaya. Hanya satu aja, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisin. Akhlis dinaka yakfikal amalul qalil. Sedikit amal yang ikhlas lebih bagus daripada beberapa tapi tapulas. Niatnya kada bagus. Harta nang dibariakan itu pulang halal. Jangan harta rentan, harta bunga. Nitu nang dibariakan, haram hukumnya rentan dan bunga nitu. Dan akibatnya yamhaqu, duit nang ada di rumah sampai ka rumahnya, pahumaannya, samunyaan tasanda, diambil urang, habis. Yamhaqullahu riba. Nang baucap bukan ulun, Quran. Ya, tak ada aja lagi nang menggawi. Sudah tahu aja akibatnya ini, cagarnya susah banar cagarnya. Hah? Bapak, kam madahakan sandanganku, ikam handak tahu sandanganku? Balum lagi mahadapi urang nang hiri-hiri, nang hatinya tapi bahiri lawan diaku bahiri, baluman lagi mahadapi nang kakaitu pulang, itu kan jadi pikiran jua nitu. Baluman lagi nang manyanyambati lawan diaku, nang manyumpahi lawan diaku, baluman lagi itu tapikirakan jua pulang. Dimapa handak nang normal darah? Kada kawa normal darah, kada kawa. Serongonan tadi pang. Oh, garing, minta supaya digantiakan membacakan banar aja supaya nang datangan jauh-jauh ini inya ada nang didangarnya dan supaya agama Islam tetap kuat. Ya tohokon aja perai. Lamun perai itu sama lawan gawang kada dijaga, lamun gawang kada dijaga napa? Masuk terus bolnya, tahukah? Jadi kekuatan kita urang Islam ahli sunnah wal jamaah ini di dalam menuntut ilmu dan di dalam bawirid. Nah, kekuatan bawirid lawan menuntut ilmu, pertama duit lawan awaknya sehat. Jadi nang ampat nini nah, awak sehat, duit ada, ya kah? Nah, lalu menuntut ilmu serta baamal. Amalnya tadi awak lawan duit, nang paling ngalih duit nang kaluar. Urang nang bakakaramat, bakakaramat, takalu duit dikaluarakannya, tahu kah ikam? Lamun bangsa nang baamal-amal nang bawirid ini kada seberapa, sedang-sedang aja pinanya. Rasulullah itu napa ibadatnya sedang kada? Serba sedang, qasdan, sumbahyang malam berapa Rasulullah? 11 saja Rasulullah. Tapi duit sidin maka am banyak banar kaluar. Abu Bakar Siddiq itu berapa? 11 rakaat jua sembahyang malam, tapi duit sidin habis lalu, nang tatinggal Allah dan Rasul aja lagi. Sayyidina Umar itu tahukah? Saparu daripada kekayaannya, saparu. Jaka bisi duit sajuta, 500.000 dibariakan. Jaka bisi samiliar, 500 juta dibariakan, saparu. Jadi ujar Nabi, sakadar kaluar duit nyawa, sakadar itulah iman nyawa. Jadi iman nang paling pol siapa? Abu Bakar Siddiq. Karena habis lalu. Wah, sing habis nih. Nang sikung ni sing habis. Jadi kadarnya iman itu sekadar sedekahnya. Musuh kita iblis ini, bahasa saya, inya itu maakali kita ini dua kali aja. Pertama, ujarnya, jangan nyawa ngalurakan duit, ditangatinya. Jangan kalurakan duit, ditangatinya. Nah, lamun inya kada kawa manangati kita, tetap kaluarakan jua. Napa ujar inya? Ujar inya, ujar inya, tunggu urang banyak. Nah, ria. Ada di kitab lain pulang, wasiat seorang ayah terhadap anak-anaknya, bahwa musuh kita ini menipu kita dengan dua jalan. Jalan pertama, disuruhnya kita jangan manggawi sama sekali. Ya, kahandak nuntut ilmu, jangan umpat. Nah, itu. Atau kita handak membaca Quran, jangan membaca. Pertama ditangatinya. Lamunnya kada kawa manangati, ujar inya, sikapi. Nah, sikapi. Iya, nang jadi kena sikap mereka. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Benus, benus saja lagi. Subhanallahnya kada kadangaran lagi. Benus, benus. La ilaha illallah, illallah, illallah. Kada ada la ilaha illallah, la ilaha illallah tadi itu pang. Membaca Qurannya mintu jua, pargop. Sikap banar. Itu inya nang kadua manipu. Manangati sudah kada kawa, suruhnya badadas. Ujar urang bahari, pabila badadas takulidas. Jadi dua macam aja. Jadi kita itu manggawinya jangan badadas. Hurufnya sabigi-sabigi, nyata-nyata. Han, jelas aja kalau sudah. Paham aja kalau sudah. Siapa nang dimusuhi Tuhan? Nah, nang barat lawan nafsu nang apa? Ilmunya kada penting, nang penting napanya? Gawinya. Mun ilmunya aja nang tuntung kitabnya ni, nini pulang, tuntung nini, nini pulang. Tapi sama lawan bamasak saja, bamasak ni, bamasak pulang, masak ni, masak pulang. Kada tamakan ni basi banar ai. Sistemnya urang Hadramaut itu ikam langsung pakai. Urang Hadramaut itu sistemnya langsung pakai. Oleh sebab itu di Hadramaut itu sampai babiniannya takasyaf aja barataan, apalagi lalakiannya. Kumadahan lawan ikam. Malu banar kita kalau ada urang Hadramaut datang kamari. Samunyaan nang di hati kita ni kalihatannya, dibacanya, cuma inya itu basifat sattar. Sabab urang makam kasyaf wajib basifat sattar, manutupiakan aib urang, sasuai lawan doa, Allahumma astur ummata Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Manutupiakan kaaiban urang. Padahal inya malihat haja. Samunyaan nang datang di Hadramaut kamari kasyaf barataan. Gitu urang ni sistemnya langsung, mbahnya masak, langsung dimakan aja. Itu. Mbahnya masak, langsung dimakan. Mbahnya paham, langsung dipakai. Kalau menuruti Abu Bakar Siddiq, disuruh bersedekah, habis lalu. Sesen kada tertinggal lagi. Ya, Syekh Saman Madani, Syekh Saman Madani nih. Berapa aja dapat duit, habis tu pang. Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus, Ketapang Kecil, lamun masih ada duit simpanan, kada mau guring. Mbahnya dibagi dulu duit, habis lalu, kada ada lagi duit, hanyar mau taguring. Itu tak Al-Idrus nang di mana? Nang di Katapang. Nang lain ni handak dapat makam cara sidin jua, gawiannya kada cara sidin, macam apa? Urang handak kanyang makan kada, dimapa? Kalu surbannya gonol pada sidin kawa ja. Imbahnya nukar 10 meter, kulilingakan ne gonol pada sidin surbannya. Tapi pakaiannya kaya apa mamakainya, kaya apa mamakai ilmunya tah. Walhasil disariki Tuhan banar urang nang pelit. Siapa aja alim kah urangnya apabila pelit disariki oleh Allah Ta'ala, Allah Ta'ala nang sarik. Waninya. Nyamuk aja gin maigut kada tahan, apalagi siksa neraka. Mun Tuhan nang sarik. Kalau awak misalnya umpat baangkut-angkut, nyaman aja ngitu. Apalagi cagarnya bamakanan cagarnya nih. Umpat aja jua maangkut napa, waktu mecor semalam turun jua malam, siang mecor nih umpat turun. Iya, ada dua talaka angkatan dah sudah ya, barapa ya lagi. Mah ada nang makannya lagi. Tapi nang lebih berat dari itu, mangalurakan duitnya nih, nang menukar semen, menukar itu, cagar bayar utang tukang. Nang kita bari-bariakan itu tahulah, nang iya nang ngaran gift kita. Lamun bisi sajuta, bariakan 500, gift kita ngaran 500 nitu. Nang kada kita bariakan ini, itu kada kita ampunnya. Itu kena bini, kena ampunnya lawan anak, diwarisnya. Hah? Jadi sistemnya ini kan cari duit bawa, jangan cari duit tinggal. Napa arti dibawa? Bawa mati. Cari bawa mati. Artinya bariakan tabawa mati tuh. Banyak dibariakannya tabawa tuh mati. Munnya ditinggalnya kada tabawa tuh. Munnya kada dibariakannya kada tabawa tuh. Datu Kalampayan pulang mulai uma berdoa lawan abah, mudahan bisi anak alim, alim dulu. Nya alim dulu. Lagi zahid. Hah? Zuhud itu kan artinya katuju bagi-bagi. Kalau tak, iya kalau katuju bagi-bagi itu nah, maka itu padatuan sorongnya. Alim dulu, alim dulu. Jadi anak cucunya nih bapikir-pikir, bapikir-pikir ya. Sekira alim jua kah? Sidin alim pang, mun sorong kada alim, anu tang tang ting, tang ting banar nah. Datu alim sorong bungul. Limbah itu sidin ni zuhud pulang. Sorong misalnya jumput lawan jujut lawan ju. Macam apa sih ini zahid? Sampai murid kan nang dibari makannya nang kaya apa ikam Datu Kalampayan itu murid sidin dibari makannya menurut riwayatnya. Hah? Nang mangaji mulai di hulu sungai kah? Nang mulai di sungai kah mangaji? Bulik diongkos pulang, artinya dibari pulang ongkos bulik. Hah? Gawian sidin baapa? Bakabon, batani. Hasil kebun, hasil tani itu pang. Banyak bisi tanah, tahulah di sini, di sini, di sini bakebun tadi pang. Hah? Bapangkat hakon lah, kada mau sidin, sing kada mau bapangkat. Setengah mati raja kah handak menyuruh bapangkat kada mau sidin. Hah? Ujar sidin mun ulun paai bapangkat, ulun kada kawa maajar lagi. Ujar sidin lawan mintua, kan mintua sidin raja. Mintua sidin raja kalo, mbah abahnya Ratu Aminah. Ujar raja, unda nih bungul. Tasalah banar mamimpin urang nang bungul ini. Nyawa selesai nang alim, nyawa nang mamimpin, ulun kada hakun. Mun ulun nih, mun ulun nih bapangkat, kada kawa maajar lagi. Maka maajar lawan mamimpin ibadat sini, di sini kekuatan Islam. Munnya ulun bapangkat, kada kawa lagi maajar, Islam kada kuat. Dan menurut riwayat, mulai sidin datang dari Makkah sampai ke Martapura, kada tadangar sidin tu maninggalakan kota Martapura itu sampai mati kada dangar. Kalu pang sidin di Martapura, imbah datang di Martapura, imbah itu kena sewaktu-waktu ka Jakarta. Imbah anu-anu ka Surabaya, kada tadangar riwayat itu, kada ada. Manatap limbah datang di Makkah, di Martapura, tatap di Martapura, tatap kada maninggalakan gawang. Tahukah? Nang dipandang Allah Ta'ala ini tetap kada kamana-mana. Amun inya bajauh, puang am gawang, masuk am lalu. Anak, bisi cucu. Kita nah bisi anak, bisi cucu 100 misalnya. Lah, 99 nih nang kada maasi. Sikung aja nang maasi. Maka apa hati kita? Andai kata kita nah bisi anak 100 ikung lawan cucu apaan? 99 nang nakal, sikung aja nang maasi, nang kaya apa keadaan kita? Sakit kada? Apalagi Datu Kalampayan itu urangnya kada sing matian. Tamasuk nang bal ahyaun, hidup aja. Hanyar kita nang wayah ini marabutakan duit aja nang dirabutakan, duit aja nang dikalahiakan. Urusannya urusan duit aja. Kasian sidin. Nang aku khawatirakan tahulah ikam, syafaatnya kena kada dapat tahulah. Ini nang takutannya. Kalau pina kada dapat syafaat, kasian. Sidin alim, sorang bungul. Sidin katuju mambagi-bagi duit, sorang katuju mangumpulakan. Jauh banar. Tamasuk uququl walidain, tamasuk durhaka lawan urang tuha ngarannya. Sidin ni pas sudah datang di Makkah, kada bisa ka situ kamari lagi, kada bisa ka situ kamari. Sampai ke mati. Qala Hasan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarkabul himar wa yalbasus suf wa yanta'ilu al-makhsuf wa yal'aqu asabi'ahu wa ya'kulu 'alal ard. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu nang ditunggang himar aja. Himar lawan onta lawan kuda jauh, paham kah ikam? Ya kalau wayah ini kan nang ditunggang sepeda aja tu aja. Nang dipakai sidin adalah kain bulu. Hah? Sandal sidin, sandal sidin, tahukah? Baikat. Sandal tu baikat, talinya tu baikat, tahukah? Pagat kada? Hah? Jari-jari sidin tuntung makan dikunyut sidin. Jadi makanan nang ada di sini nah. Bah tuntung makan tu kunyut. Dan sidin makan itu jilante aja. Napa artinya? Kada bakursi, kada bameja. Hah? Sidin kada pernah makan bameja, bakursi, kada pernah. Jilante itu pang. Wa yaqul innama ana abdun akulu kama ta'kulul abidu. Wa ajlisu kama tajlisul abidu. Ujar sidin, aku ini tetap ingat bahwa aku ini lain dari Tuhan. Ya kalo? Kalau urang hamba Allah, sesuai makannya urang hamba itu kada bakursi meja. Dan duduknya pulang basila aja, iya kah? Kada babangku, sesuai lawan urang nang jadi hamba. Qala al-Masih Isa alaihi salam, bihaqqin aqulu lakum, innahu man talabal firdausa fahubbus sa'ir lahu wan naumu alal mazabi ma'al kilab katsirun. Ujar Nabi Isa, kalau urang bujur-bujur handak masuk surga Firdaus, maka roti daripada gandum nang babuntut nang dimakannya dan guringnya itu di tanah, ya kah? Sama aja lawan apa? Anjing, itu pun termasuk labihan sudah. Katsirun itu labihan sudah. Qala al-Qudair ma syabi'a Rasulullah mundhu qadimal Madinah tsalatsa ayyamin min khubzil birri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu memakan roti daripada gandum yang bagus, kada pernah berturut-turut 3 hari 3 malam, kada pernah. Artinya makan nyaman 3 malam berturut-turut, makan nyaman kada pernah. Qala al-Qudair ma syabi'a, sudah tadi. Apa lagi? Wa kana al-Masih sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya Bani Israil, alaikum bil ma'il qurah wal baqal al barri wa khubzis sya'ir. Wa iyyakum wa khubzal burri fa innakum lan taqumu bi syukrih. Hai Bani Israel, lazimilah minum banyu biasa dan sayur-sayuran yang di darat, dan makan roti nang daripada gandum babuntut. Jangan roti nang larang gandumnya, karena kamu kada kawa menyukurinya. Artinya kada kawa menyukuri nang nyaman-nyaman tu, kada kawa menyukuri. Istilah babalas-balasan kan kita kada kawa tabalasi. Jadi nang ingin kawa tabalasi artinya. Wa qad dzakarna siratal anbiya was salaf fil mat'am wal masyrab fi rubu'il muhlikat sudah. Fala nu'iduhu. Walamma atan Nabi sallallahu alaihi wasallam ahla Quba atauhu bisyarbatin min labanin masyubatin bi asal, fawada'al qadaha min yadihi wa qala, ama inni lastu uharrimuhu walakin atrukuhu tawadu'an lillahi ta'ala. Datang Rasulullah ke Quba. Ahli Quba menyurungi susu bercampur madu. Rasulullah maandakakan wadahnya. Kada minum sidin. Ujar sidin, perhatikanlah. Aku ini bukan menyatakan bahwa ini haram, kada. Tatapi aku ini kada manginum karena aku menjaga jangan sampai takabur. Jadi rupa-rupanya makanan-makanan nang nyaman-nyaman itu bisa menimbulakan bibit sumbernya sombong. وأتي عمر رضي الله عنه بشربة من ماء بارد وعسل في يوم صائب فقال: اعزلوا عني حسابها. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu disurungi urang banyu dingin bacampur madu di waktu musim panas. Lalu sidin berkata, "Jauhakan daripada aku hisabnya." ثم لتسألن يومئذ عن nyaman. عن النعيم, ya kalo. Samunyaan nang nyaman-nyaman tu akan ditanya Allah. Kababanyakan nang ditakuni urang, lamun saraba nyaman terus kita ni kababanyakan takunan urang kena. وقد قال يحيى بن معاذ الرازي: الزاهد الصادق قوته ما وجد، ولباسه ما ستر، ومسكنه حيث أدرك. الدنيا سجنه، والقبر مضجعه، والخلوة مجلسه، والاعتبار فكرته، والقرآن حديثه، والرب أنيسه، والذكر رفيقه، والزهد قرينه، والحزن شأنه، والحياء شعاره، والجوع إدامه، والحكمة كلامه، والتراب فرشه، والتقوى زاده، والصمت غنيمته، والصبر معتمده، والتوكل حسبه، والعقل دليله، والعبادة حرفته، والجنة مبلغه، إن شاء الله تعالى. Ujar Yahya bin Mu'ad, orang yang betul zuhudnya, mamakan apa nang ada. Jaka bahasa kita talah, napa nang diulahakan bini, nitu ai nang dimakan. Kalu pang bapadah lawan bini, ulahakan anu, ulahakan anu, kada bisa kaitu. Kada bisa bapapintan, kada bisa. Terserah nang di dapur aja nya, handak nyurungi napa. Handak artinya intalu aja kah. Sebulanan disurungnya intalu aja. Sehingga membaca Fatihah baubah, artinya mingsang. Kebanyakan makan intalu jadinya suaranya mingsang. Baca ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Hah? Tetawaan nang mendengar. Ya tahakun aja jua makan intalu sebulanan. Walhasil terserah lawan nang di dapur aja sudah. Mun bangsa bapasan, ulahakan anu, ulahakan anu, kada teh. Urang nang zuhud, nang babujuran zuhudnya kaya itu. Nah, kada bisa bapapintan. Terserah lawan nang di dapur aja, napa nang disurungnya habis. Sebuting sudah. Dan pakaiannya napa aja asal aurat tatutup. Artinya pakaian itu kada memilih wayah-wayah nang bagus, wayah-wayah nang kada bagus. Kalau pang memilih nang bagus aja kada jua, atau memilih nang kada bagus, memilih jua ngarannya. Ini kada memilih lalu-lalu, wayah ada nang bagus pakai, kada ada nang bagus nang buruk pakai. Pokoknya apa nang ada jua. Dan rumahnya sakadar pandapatannya, artinya baulah rumah kada mau bautang, kada mau bakaridit. Nah, saada duit. اللهم اهدنا فيمن هديت. Handak babini kada baduit. الدنيا سجنه, selama dalam dunia inya merasa adalah di penjara. Artinya kadada sama sekali merasa tenang. Urang dalam penjara. Kubur itu adalah tempat istirahatnya. Jadi di kubur itu kena nyaman, tahulah. Mun bangsa baluman di kubur, takuni ja kada nyamannya, ikam tahukah? Arwah Guru Bangil telah mesam terus menghadapi siapa aja yang dihadapi situ, mesam terus ini. Musim gawat PKI tadi, dua buah rumah sidin tu hibak lawan polisi, angkatan laut, angkatan darat, angkatan udara, guringan tu nah. Mulai di luar sampai ke tengah rumah, sampai ke dapur, menunggu tengah malam, sampai tengah malam hanyar digembleng sidin untuk melawan PKI. Siapa aja yang datang senyum terus. Banyak habis urang, hanyar kena tak jar sidin. Jajakiakan awakku. Lu batiharap aja sidin. Mun dipikirin itu aja kada kerasaan. Kada hilang uyuh, dijajak. Bapingkut ai tangan dua belah ke atas dijajak sampai ke sini-sini nah, jajakakan di sidin. Artinya di sini yang sakit, di sana panak. Panak. Nah, kada ada nyamannya. Sampai ke parak mati tu ikam ya tetamu datang aja lagi. Parak mati ya tetamu datang, ya kanya nang artinya urang nang artinya napa, menulungi, ya kada tamu. Ada urusan. Ini sidin handak mati sudah masih aja membawa urusan lagi. Urusan inya jua dunianya. Ya kata sidin lah datang nang ini, sudah kamakan ikam gitu. Ham, handak mati ada tamu, sudah kah ikam makan. Artinya ya kanya balum napa tak? Disuruh sidin bamasak dulu bini. Hah? Jadi ujar nang ini sudah tadi makan ulun di sebuah, iya aja sudah. Aku handak ka jeding di sidin. Lalu ya ka jeding, tuntung bakamih, baudu, keluar ka jeding. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Meninggal. Mbahnya dalam kubur hanyar madja'u, hanyar istirahat. Artinya barabah, barabah tu istirahat kalo, hanyar nyaman. Bangsa balum masuk dalam kubur, ya Allah. Nya tamu ini kan kada dapat dibukakan lawang. Nya bateleponan pang. Sidin buka lawang, datangan ya lo. Hanya bagaduh. Hah? Jadi ook jar anu, jar Ahmad Api jadi ook. Jadi selama dalam dunia urang itu di penjara aja. Kena istirahatnya di dalam kubur. Tamu limbahnya bulik tah nyaman kalu buliknya. Nang ini imbah bulik kawa lah handak barabah? Kada kawa. Wiritan pulang sajurut. Sajurut wiritan nang musti dibaca. Kada dibaca, ya sudah bajanji lawan guru. Dibaca, ya pinggang rasa pecah, rasa ramuk, rasa patah. Macam apa? Iya nang ini. Ayo tetap baca wirid, mati rahatan wirid, kada jadi masalah. Parahatan bawirid, reng, telepon pulang babunyi. Hah? Napa isi? Bermula kamar kecil Di situlah tempat inya duduk. Jadi di rumahnya itu ada kamar kecil, kamar khalwat nang kada dimasuki bini kada, anak kada, siapapun kada, hanya inya sorangan lawan Tuhan dan lawan Nabi. Dan apabila inya itu badiam kada bapander, maka tapakur ibadatnya, mikirakan kabaikan Tuhan. Apabila muntungnya badiam, utaknya itu baputar di mana? Di midan nikmat. Utaknya itu seperti kuda baputar-putar di medan nikmat. Lamun inya badiam muntungnya tah, pikirannya itu napa-napa kanyamanan-kanyamanan nang Tuhan bari lawan aku, nang kaitunya pikirannya. Nang nyaman-nyaman aja itu nang dipikirakan, napa nang Tuhan mambari kanyamanan nang apa? Pertama, aku Tuhan maulah. Nang kadua, mataku malihat. Nang katiga, talingaku mandangar. Nang kaampat, hidungku kada sasak. Mbah, artinya kada batapal hidung. Kawa aja bahinak nah. Nah, nang kalima pulang tanganku bajariji, ya kah? Bapatah-patah pulang tangan. Ya kanya kada bapatah-patah, dimapa kujur? Nah, ya kan bagus bapatah-patah ngarannya tangan ini. Ya kah? Nah, jadi apa? Hah? Jadi pemukul. Ya kah? Nah, jadi napa? Jadi sendok. Jadi garpu. Nah, jadi napa? Jadi tumbak. Nah, jadi napa? Piring. Nah, jadi napa? Cangkir. Nah, jadi napa? Mangkok. Tangannya nang bapatah-patah, macam-macam jadinya. Jadi kanyamanan-kanyamanan aja nang dipikirakan. Artinya kabaikan-kabaikan Tuhan, nah, itu nang dipikirakan. Amun urang mamikirakan kabaikan urang lain, niscaya hatinya sanang. Sebuting kemenangannya dulu. Dan kepada urang nang babuat baik itu, inya itu kada mamarahi, kada manyariki. Dua keuntungannya. Coba lamun kita kada ingat lawan kabaikan urang. Pertama, kita sakit hati. Yang kedua, urang itu kita sariki. Urang laki bini ja lah. Pabila nang bini nih mau mamikirakan napa-napa kabaikan lakiku. Partama, lakiku maminang. Ya kalo? Nang kadua, lakiku bayar mahar jujuran. Nang katiga, lakiku mamaluk mamagut. Nang kaampat, rahasia ini. Ini kada kawa dibaca, tapi urang paham barataan. Nah, apabila nang bini mau mamikirakan kanyamanan-kanyamanan nang datang dari laki, insya Allah si bini ini lawan lakinya, pertama hatinya sanang, nang kadua lawan laki cinta. Nah, coba lamun nang sabaliknya, kada malihat sama sekali, buta kakap matanya kada malihat kabaikan laki. Iya kah? Bah datang laki, pura-pura guring, pura-pura guring. Ujar laki, umanya, umanya, pura-pura guring. Kanapa jadi pura-pura guring? Indah maulahakan kupi. Jadi laki ini ka dapur baulah kupi sarongonan. Banyu angatnya habis lagi di termos. Tapaksa nang laki mahidupi api. Sakalinya kada tahan jua. Kalawasan mahadangi. Tapaksa ka dapur jua. Bapa kak ja. Nang laki pulang mamikirakan napa-napa kabaikan biniku. Harus mata hati laki nini malihat kabaikan bini. Nang pertama, aku handak mangawini, inya mau. Coba ya kena indah. Nang kadua pulang, inya tamkin. Arti Ya, nang katiga pulang inya manapasakan tapih baju, maulahakan gangan, mamasakakan nasi, manyurungi, mambasuhi piring, sabagainya. Munnya mau nang kaya itu, nah, lamunnya buta, mata hati ni buta, kada mau malihati kabaikan urang, sudah. Rasa sorongnya kan bujurnya. Itu misal aja maksudku di sini kabaikan tuha. Masalah ini kan, ya kan, pabilanya muntungnya badiam, pikirannya jalan. Di mana bajalan pikirannya? Yaitu di medan nikmat. Mikirakan napa-napa barian Tuhan nang nyaman lawan diaku. Ha. Pertama aku dijadiakannya manusia. Coba ya aku dijadiakannya kambing. Pasangi kacamata. Surbani pulang, pasangi jas. Tapi kambing. Cocok coba akan kambing, anu, surbani, tapi kambing, pasangi kacamata. Siapa aja yang melihat kami nawakan. Nah. Apalagi batulis pulang, untung selamat ja. Bahari aku handak ka Padang, menyebarang itu sasatnya melihat kambing, bajas hirang, bakupiah hirang, batulis di kupiah itu, untung selamat. Sakali riwayatnya kambing ini bakas makan pisang urang, ditangkap lah urang ampun pisang. Loco nang mangangkat, ada bisi jas buruk rupanya. Kupiah buruk batulis, untung selamat. Artinya, nang ampun kambingnya bapikir-pikir, mun bisi kambingnya dilapas, untung selamat. Dasar kada bagus itu. Kambing bajas itu kada bagus. Mun manusia bajas, la ilaha illallah. Ya banar pangantin. Kalau bagus sudah dijadiakan manusia, kaka itu aja handak bapikir, jangan mikirakan, nah, aku nini, nah, artinya baduit kada, garing pulang, dokter diambili kada mau datang, paurutan anu dikiau pada kalat mata. Biniku pulang artinya bamalam di rumah umanya, anakku pulang ka Jakarta, ka Surabaya, tatinggal aku wahdanya. Mun nang mamikirakan nang sakit-sakitnya itu, hasilnya kita hati sakit. Nang kadua, lawan Tuhan sarik. Pasti itu. Matinya nang dipikirakan itu nang kabaikan-kabaikan Tuhan aja. Dan apabila inya bapander, maka Quranlah pendernya. Hah? Artinya apabila handak inya napa bapander, lo maambil napa? Ambil Quran aja. Dan Tuhan itulah nang paling disayanginya. Zikir itu adalah teman sejatinya. Zuhud itu adalah pengawalnya. Duka cita itu adalah keadaannya. Malu itu adalah benderanya, lapar itu adalah lauknya, ilmu laduni itulah pandernya, tanah jadi tilangnya, takwa jadi sangunya, badiam di situ keuntungannya, sabar jadi tungkatnya, tawakal yang mencukupi dirinya, akal yang memimpinnya, ibadah pekerjaannya, surga tempat kembalinya jika Tuhan menghendaki. Al-muhimmu tsani al-malbas. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan semua kita selamat zahir dan batin. Al-Fatihah.